So berdad, nos tin 3 siman intensivo di training. Nos a haya hopi ayudo, hopi ayudo, hopi hende a bin yuda nos. Tabata 3 siman duro. Nos ta ready. Nos a haci di todo un poco. Nos a bati, nos a filia, nos a haci nos hugadanan offensive y defensive. E wega di fogeo a bay tremendo, nos a hunga un wega di fogeo cu U18 di Babe Ruth, cu ta bayendo Babe Ruth. El a bay hopi bon na nos fabor. Y dos biaha nos a train un wega di fogeo cu e muchanan di Coach Randolph, e muchanan cu ta den college, hungando na America, muchanan grandi caba. Tambe a bay tremendo, hopi bon. Dus, esey ta duna nos e feeling cu nos ta bon prepara pa loke ta sperando nos. Di ora cu nos yega Puerto Rico, ta ripara cu nan ta apoya otro. Doesn't matter si un haci error si of no, nan ta stand up pa otro, apoya otro, pa cos por sigui bay bon. Mi sa cu e pueblo di Aruba ta pendiente di nos, loke mi por bisa ta cu nos tambe ta haci nos best, muchanan ta bon prepara, dus tambe tin un bunita show.